Muɔcä ŋä kɛ thɔm mi nɛnɛ ŋä, muɔcä ŋä kɛ thɔm mi liɛŋ ŋä kɛ nɛnɛ ŋä. Muɔcä ŋä kɛ thɔm ji̱ ram bi bɛ rɛy cɔ. Mi nɛnɛ ŋä, muɔcä kɛ thɔm. Mi liɛŋ ŋä bä, muɔcä kɛ thɔm. Muɔcä kɛ thɔm mi nɛnɛ ŋä. Yes, thank you. Min baba lar yɛ page ca hack, page dan ca hack. But ci nyin nath cikɛ bä kä ŋä kä Facebook. But bä kä WhatsApp, kä dirɛ kä Messenger, mi ci ŋgɔrä kä. Jania kä kɛ Messenger. Kɛ mi tɛkɛ jɔw mi go̱r bi jiaŋ, bi jiaŋ kɛ Messenger. Ɛ ɣöö page mi ruac kɛ kɔnɛ, ca hack. Ca hack cɛ page ti kɔn in jakɛ na cakɛ jek. Ti kɔn in jakɛ na cakɛ jek kä cä ran jek kä duɔr. So page näkä, kɛ nan jɔk diaal, cä ran jek kä duɔr kä ca jek kä duɔr ran. So kä ɣɔw ŋut ɛ thaa walɛ ni pany bä kulɛ jiɛn adi, bä kulɛ tɛth piny gua̱th kɔn in wa duɔr wä go̱th thin wä ŋum la riɛm. Inan go̱o̱n wä bɛ ŋa̱c cɛn wä nɛnɛ la dɛn page. Cɛ ner yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw, gua̱th nɔ kun diaal tiathin, cɛ lɛr kä malɛ, kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, gua̱th nɔ diaal tanɛ thin, cɛ lɛr kä malɛ mɔ Europe, dhɔl kä Europe, ma Canada, cɛ di jaŋgo nɛn mal mɔ di lɔŋ mal mɔ gɔaa di jaŋgo, ci lɛr kä malɛ, cɛ ner yɛn diaal ga bap kui̱ gar, mɔ yɛn kɛ. Ɛn mɔ liɛn ral gan. Tɛ ɣɔɔ gat. Kua muɔc nä kɛ thɔm muɔr, muɔc nä kɛ thɔm. Yes. Blue mɔ lɛ nä jɛn. Jɛn canɛ puɔn kä ka gänä, ka gänä live. Ca gänä page kɛn, ca hack, but live ka yɛ gä, ca hack nä page kɛn. Page ca hack, bɛ rial kä. Thilɛ riɛk ɛn hack dɛn page. Ti kɔn ben ŋa̱raar, kɛl, ɔ, mi ciɛ jɛ kä WhatsApp bɛ wä guila di pany. Mi ciɛ jɛ kä WhatsApp bɛ wä guila di pany. Ɛn ko page a hack. Bä WhatsApp bɛ wä nyɔ guil. Thank you so much. Mi nan ben ŋa̱raar, kɛ rɛw. Ca bi jɛ nyɛ lɔŋ. Kuɛ share, kuɛ share, kuɛ share. Ba raar kɛ guath da̱rɛ wä kärɔɔdiɛn. Ba raar kɛ wunɛ ni tha̱a̱ŋ nath, ŋa̱ckɛ ni wunɛ ni kɛ news ni kɛn. Tha̱a̱ŋ nath ŋa̱ckɛ ni wä, duŋ Nuɔrä, duŋ ji̱ Nasir kärɔɔdiɛn kɛ ko̱r, duŋ ji̱ Nasir kärɔɔdiɛn. Ko̱r cɛ duŋ ji̱ Nasir kärɔɔdiɛn. Ko̱r duŋ na diaal. Diɛw jɛ tɛ gua̱th tɔ̱ kin cia liɛŋ cäŋ mi kakɛ nɛn ko thil ram mi cieŋ jiäk kä dhɔl. Dɔ̱ŋ kakɛ nɛn mi tɛk mi ci lar piny lakin diɛw jɛ walɛ mɛ. Derɛ tɛ guam derɛ yiëë thin. Thɔŋ mɔ wee dhɔr in cualɛ Kööbä mɔ, Kööbä nuŋ kä jɛ wä jum kɛ raar. Jiɛ jɛn kä Gadiaŋ. Jiɛ tɛ Gadiaŋ kɔl kui̱n mi tɛth piny ni. Dɔ̱ŋ cia ni ni kɔn dɔ̱ŋ cɛ tɛth piny. Ram mi cia tɛth piny jɛ gɔrɛ wän mɔ cɛ tɛth piny. Jiɛ tɛ kä Gadiaŋ kuɛl go̱rɛ jiɛ rɛ ja̱a̱nä kä Gadiaŋ. Pek ja̱a̱nä buɔrä mɔ derɛ kulɛ jiɛn derɛ kulɛ wä thɔŋ werɛ lɔkä mɔ. La bi wä yɛ lɔw, cia tɛ duɔrä nta di mɛ. Cuɔrɛ bi niɛn mɔ yɛn kɛ thɔm cuɔrɛ bi niɛn. Mi bia ŋa̱c ni wä cɛ pek wä ni mi kä Nasir. So bɛ kɛ rɛy lɔkä go̱o̱r derɛ wä ni rɛy ji̱ käny. Jɛ nɛn go̱o̱r bɛ wä kɛ rɛy lɔkä bɛ rɛy lɔkä mi nan bɛ däk kɛ liw bɛ wä mä rɛy ji̱ käny. Ɛ min tuɔɔn nɔn tari mɛ tan nɛ ruacɛ kɛ mɛ ti kɔ ruacɛ. Ɛn wä cɛ kulɛ yɔrom. Ya, ca hack, ca hack ɛ phone thilɛ riɛk bä. Mä ruac dirɛ. Mä ruac live thilɛ riɛk. Ba la rial kä, ba la rial kä, ba rial kä Facebook mɔ gua open. Ko mä ruac live thilɛ mushkila go ne live. Thilɛ yio̱w ti go̱o̱r thin bä ca mɔ yio̱w ca ŋulɛ thilɛ yio̱w ti go̱o̱r thin bä. Ɛ ɣöö ca hack kɛ ka hack kɛ nyɛn wi̱ŋ mɔ kap cɔŋ mɔ ca ŋä liŋ na, ca ŋä liŋ yɛn na kua guɛcɛ video gua ni jɛn kä bia share. Kua share kam ni kun. Kööbä ɛn ruac kɔnɛ rap rɛy lɔkä kɛɛliw, bɛ tekɛ, jɛ tekɛ tension, ma ji̱n dhol lɔkä, yɔn piny thɔŋ mi, na tekɛ tension kɛ wunɛ nɛ, cɛ Uganda kɛnɛ kɛn ja̱a̱ŋ, bikɛ jiɛn kɛ duɔp raar, bikɛ wä kɛ duɔp Kööbä. Ɛ jɛn kɛl in di̱n jɛn baba la na walɛ mɛ, ɛn wä RBN ti nyin di̱t, ti wekä kä manä diec cɛ rɔɔdɛ wä moc ba wä moc kɛ ja̱a̱ŋ ti bi wee jɛ kɛɛl kɛ nuɔrä ti kɔn ŋa̱c kɛ duɔɔp kɛn, ba kɛ no̱o̱ŋ kɛ duɔɔp Kööbä. Rɛw dɛ mi dɛ diɛn tɛkɛ nɛy ti kɔn ti ci raan ŋä ti cɛ raan expose cikɛ ŋɛ̈ny. Jɛn kul di̱t kä wee ca ŋä hack ɛlɔ̱ŋ ɛ la bɛ nɛy ti kɔn ti tha̱a̱ŋkiɛn kä Jubɛ, ti tha̱a̱ŋkiɛn kä Europe, ti tha̱a̱ŋkiɛn kä US, ti tha̱a̱ŋkiɛn kä Canada. Lam nɛy tëë kɔn ko cɛ jiɔ pan di cɛ jiɔ yio̱w jakä kɛ circle nɛnɛ. Yio̱w jakä kɛ from Juba to the US, kɛ Canada, kɛ Australia, dhɔm bar nyɔk loc ɔ bi ku loc kɛ bi wä Ethiopia, Ethiopia bi wä piny. Duɔp ca jiɛ jakɛ yio̱w nɔ kɛn te di pa̱ny bi ku loc wä kɔn ji̱ raar. Ko ba ji̱ raar ku loc wä thagu, ba wä ji̱ raar ca yio̱w jakä message ba naŋ kɛn, ca naŋ nɛ message ji̱ raar, naŋ kɛn nɛ message ji̱ lam nɛ kɛn ji̱ kumɛ wä yɛn cuɔr nyieny. Kä cuɔrɛ yɛ palɛ kumɛ ben, palɛ ja̱a̱ŋ ben wi̱c. Jɛn message jal kɛ kä kɛn. Message jal kɛ kɛ, yɛn nɛnɛ pal nɛ ja̱a̱ŋ ben wi̱c, ruac nɛ kɛ mal. Cia ko liŋ bä kä ram kɛl mɔ cɛ expose dɔ̱ŋ cia jɛ, ram kɛl mɔ cɛ expose, Pastor Tut in te kä Australia bɛ raar, cɛ ŋɛ̈ny, cɛ ti ŋuan cɛ kueth, cɛ ŋa attack cuɔrɛ gak kɛ jɛ, cɛ ŋa attack personal cuɔrɛ gak kɛ jɛ, cɛ ti nyin ŋuan lat. Ŋän ɛ gak kɛ na, ɛ gak kɛ tha̱a̱ŋ wärä pal tha̱a̱ŋ kayɛ jɛ. So lan ni yɛ wä ram mi kueth ŋu cuɔrɛ diɛɛl kɛ jɛ. Muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ tham. Ram mi wɛɛ jiɛ kueth ŋä kä muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä attack kä ruac jɛ nɛnɛ te dɛŋ nɛnɛ lɛl jɛ la politic kuɛ jɛ politize duɔ̱ɔ̱r. Ko̱r ɛmɛ ca no̱ŋ politic. Ko̱r ɛmɛ ca no̱ŋ politic. Ko̱r ɛmɛ ca no̱ŋ ɣöö ŋän politician. Whether ti kɛl ɛ ŋa, ti kɛl ɛ ŋa, thil ram mi ca attack. Thil ram mi ca attack, lat ni jɛ ram mɛ, kua expose ni jɛ difference between attack and expose. Expose ram mi lɛ duɔ̱ɔ̱r, mi tekɛ mi lɛ ram mi jiɛ mi yieth na jɔ buɔ ŋa mi gar jɛ ni yieth kɔn ni. Cɛ kueth. Kueth mi kueth ni raan personal individual, that's a kueth. Mi kueth ni raan ni ŋaw iti ni, ŋaw iti ni ci ta lat kɛ bɔrɔn bulɛ kueth. But duundɛ cɛ kueth, duundɛ expose. Expose lat ni raan, nyuɔth ni raan, wä ram mɛ ram kɛl kɛ nɛy di kɔn nak kɛ kɔn. Ŋakä mɛ ram kɛl kɛ nɛy nak kɛ kɔn, that's it. A jɛn muɔ̱ɔ̱ŋ ni jɛ expose. Thilɛ ram mi muɔ̱ɔ̱ŋ ni jɛ attack individual kɛ personal. Nɛy ti kɔn ca rɔ jiäk, kua kɔn yieth jɔw kɛn, kua kɔn kɔa kɛn, kua rim nuɔrɛ cam kɛn, kua rim nuɔrɛ kua wuɔth piny kɛn. Jiɔ nɛy ti wuɔ, wuɔth kɛ rim nuɔrɛ piny jɔw thɔŋ mi. Ɛn guɔth kuan nyin guan tɛɛrɛ, ba rɔ nyɔk rir kɛ jɔk an thɔŋ mi, ba nyin kɔn nuŋ guan tɛɛrɛ. Ɛ jɛn ɛ latdä. Thil ram ca attack personal. Thil thok duël mɛ ya attack, kä thil ram ca attack personal. Lat nɔ nɛy ti kɔn kua na attack tekɛ guäth mɛnɛ. Cäŋ nɛ Pan Gak. Mi wee tekɛ nɛy ti jiɛ, ti yath kɛ nuɔrɛ jɔk bi ciöl kiɛ lat. Cäŋ nɛ rɛy Bentiu.